күш салар қаратауын, түбінде Сырдария күлімдеген. Сығанақ төсінде сала бәнін, ерке жел ойнақта күніменен. Сен менің сүйікті мекенім әді, сен менің мұң талға етерім әді. Қимайсың кетерімдей, қол бұлға қаладау елге дайыдай, үйіңнің тұсынан өтерімдей. Қимайтын қилайтына елге жерің, аумаған қылыған елге дайыдың. Шуақты көңілім ерте менің, сұғанақ өзіңде үркен жайды. Сен менің сүйікті мекенім әді, сен менің мұң тәуба етерім әді. Сен менің әлгілік етегім әді, алыста қимайсың кетерім әді. Кімдер сұрақ тұралар, сей сияпат қошеметті қуалар, бүгін тұрған келу тұрып қуалар,
қош берді қарындар мен ұзалар. Заман үшінде көр қалап бар, Сондай Алматыны тамақ бар, Шымкент жамбал, Алматы мен Қызылорда қош беріңдер. Қадірменді қонақтар, талай қызық қойдыңмақты көргендер, бүгін тойға өз уақытын бөлгендер, сіздерге де шын жүректен бір сәлем, суына қата, екпінден келгендер. Қыздың жасын сұрамайды дейді жұрт, осы сөзді келемді қала берген келді бір. Құттай бірінші ағайын 65 жас, құтты болсын дейді тұр. Жұмағали нағышын көріпті, құдайға бақыт пен дәулет беріпті, Жұмағали жерсемізді дәл бүгін, тура бүгін 70 жасқа келіпті. Бұл әуелде қыдыры жүр, оған жақсыданып біліп жүр, екеуінің қол ұстасын жүргеніне тура бұл толып қой, қыры жыл. Бұл асаба нелесі деп ерікті, тоғын сайын асаба мен көріпті, кім кішкентай немересі нұрасын тура бұл бір жасқа ол керікті. Бүгінгі той барлық тойдан өзгеше, сенбесең оны көзбен көрмесе, ал ұрыша құттықтайын өзіңді тойлы тойға ұласын деген ендеше. Ағайындардың арасында, мынау классыстардың арасында бір бас қосыңыз немет ұшында. Алматыда жасауына болады, оңай ұлысында достарына несіне. Мен туған жерде өзімнің бірге өскен, бірге оқыған кісілерменен өткізгенім болды. Қанемет бір сағаттың өзі бір жылға қатитын қуаныш адамға сыйлайтын нәрсе ғой. Құтты болсын, той той бола сөйлесін. Әрқашан осындай жақсылықта басқа сөйлейік ағайындар. Құрметті, Құрметті хан, жаңағы Риша ханымдасымыздың кластастары, ойларыңыз құтты бола берсін. Мен Ришаны, мені шақырып алып, сөзіне айтып, менің шамамызды, ересектің үлкендігім бар, ыңғайсыз болатын шығар десем, жоқ, мен сізді ағай сенімді шақырып алып. Ашында келгендеріңіз Полат, Мұхан бәрін бірге оқығанбыз ғой. Полат пен жақтырып болғанбыз, ол біз үйден шықпайтын, мен ойымнан шықпайтын. Сонда Ришалар еді, Ришалар қыздар еді ғой, бірақ ол екі жас деген ішіне емесем ғой, кішкентай дейтін тұрмыз ғой. Ал енді бүгінгі мынау сіздердің бәрін бастарын қосайын деп шақырып жатыр. Шақырып мені көріп отырып дастарханды жайлатып қойыпты. Ал Ришадан айтып кейін тойын той қыласың, жаңа айтып жатырсың ғой, өзіңнің жаңағы жасыңды айтып жатырсың, жаңағы күйеу болған жасыңды айтып жатырсың, жаңағы кішкентай немерені айтып жатырсың, бәрі құтты бола берсін, бәрі азамат болсын. Өзің де жасың әйтеуір ары қарай жүзге жете бер, құдасың немен жолдасыңмен бірге. Алма келіп отырған, Алматыдан келіп отырған кісілерге, мынау жақын аудандағы елге отырған кісілерге рахмет айтамыз. Ришаға Алматыдан келесің, келіп жатырмын бәрімізге бірге рахмет. Той той қыласың Ришадан. Бірге өтінішім жоқ, мен мына той қызық болады жерді ойлаймын. Қызық болады, біз Әбілхан екеуміз қызық көріп отыратын шығармыз дейміз. Анау қыздар келіп шақырмаса қимылдамаймыз деп жазған жоқ. Ал той той қыласың. Әумин. Байқай бұл кісілер секретарь келген сияқты адам не көресі болмады. Жасыран жоқ, қазір Мұхан айтты. Мұханда қорғағансың кезінде, оған билет бостады қайырмасқа. Бұл кісілер қыстай дайын адам дейді. Біздің енді сырлаған Құдай есімімен бәді біздің туысқанымыз ғой. Ол жақын туысқанымыз. Кішкентайымыздан бір бірден бойында өстік мына отырмыз мына. Әлқа, Тәуесқа, мен, әкім, Мұса, бір екінші көше соның бойында өстік. Ұмытмайтын уақыттар. Қыздарымыз апамыз, шешесінің аты қыздары мен ұмытпайды. Енді қиналыңқырады, қиындықты көрімкіреп өсті ғой. Бейтпек, Болат, Риша, бірақ енді әйтеуір өмір міне өзі қолында жетіп өзін өз былай Алматыға барып өзінің ептірлігімен осындай дастархан жайып жатыр. Қазір енді уақыт бар ғой шамалы. Бұрын енді жұмыс дедік, әйтеуір күнде жаңағы енді өзі барлық сондай екен, өзі пенсияға шығасың бірін бірі іздеп жұмыс деп жүре береді екенбізда пенсияға шығасы қолың бос осындайдан сақтырып әуесхан айтады пенсиядан мен осы жаққа келсем осындай бірдеңе болса осы келіп кетіп жатып көргім келіп жатты әрі сол сылтауға келіп осындай көремін ағайындар сондықтан енді мынау ришаның тойың құтты болсын денің сау болсын құдай берген жасын жасап жүре бер тілектеспіз бәріміздің жағдайымыз тыныш болсын заманымыз тыныш болсын бас қосқан жақсы ғой бас қостырайық
Ана жылқы өткендер, Абуза келіп отыр. Әсе келіп отыр. Мына жақта шұбабы бар. Үш қыза отыр. Керемет кеп дерей деп тұр. Сондықтан енді сіздер орындарда сөйлесеңіз деп тұр, шын сөйлесеңіз деп тұр. Дегенмен, тегінге дейін басар көздеген Абуза, Әсе, жұбабы қайдасыздар? Сіздерге құрметпен сөйлеймін. Мен сіздерге жұбабы бастаймын. Әріміздің басымызды қосып атсын, рахмет қосып атқаныңа. Әлден жылдан бері көрмеген адамдарымызды көріп адырмыз, оныңа тағы рахмет, ер азаматтар аман болсын. Олардың үйіндегі апаларымыз, жеңгелеріміз, сіңілдеріміз аман болсын. Ер тыныштық болсын, аспанымыз ашық болсын. Сығанақ әуе қай беріп үйлерінің бәрін де әуе қолдап қуаттап үшін. Барлықтарыңыз ұлысымен жұғысты болса құтты болсын. Тек тойда кездесіп тұрайық. Сол үшін ішіп отырыңыздар. Woo!